Kompanianan trahando kon ku ta aki riba nos isla ta hisa benta unda ku ta i e esun ku ta sali perhudiká ta nos siudadanonan di Aruba, nos outomobilistanan, outrùk, outobùs ku ta move riba e kareteranan di Aruba. Nos ta for di Diamantbergweg aki na San Nicolas, pa ser eksakto ora bo ta bin for di Kolegio Nigel Matthew pa bai direkshon nòrt, e T-kruising pas'e bo bai direkshon di Weg Rooi Hundo of subi sero pa bai direkshon di Juwana Morto. Na T-kruising aki nos ta. Pakiko? Pasobra net poko mas pabou di dje, manera bo ta wak riba imagennan atrabes di binticuaterora dot com, tin un situashon unda ku un kontratista, kompania ku ta haya kontraktonan, sea di Setar, sea di DOW of di web, a koba riba e kaminda aki pa asina kore diferente kabel, tubo, etc. Pero no a ser esaki. Ku konsekuensia ku diariamente diferente outomobilistanan na momento ku nan ta pasa riba e kaminda aki ta bezig ta lòs diferente tipo di grito na momento ku nan pasa riba e kaminda aki i nan tairanan di outo ta esun ku ta grita i yora malai. Ta pidi enkaresidamente na DOW pa pasa manera bo sa hasi riba Kamakuri, pasobra riba e kaminda di Kamakuri tambe e mesun fenomeno aki a sosodé, unda ku a koba riba e kaminda pa kore diferente kabel òf tubonan i a yena esaki ku e santo ku a kob'ele i pero no a notifiká DOW pa pasa i yena esaki bèk òf buska un poko asfalt i yena esaki bèk. Kaminda ku diariamente tambe riba e kaminda ei ku hopi outo ta usa meskos esun aki outonan ta pasa i tairanan di outo tabata dal i zona masha duru mes ku konsekuensia ku por lo menos un dos outo den e siman ei e outonan aki a kap nan taira. Spera esaki por wòrdu resolví mas lihé posibel pa asina evitá ku outomobilistanan ta esunnan ku ta sali perhudiká mirando ku ya kaba Nan mester nan ta pagando belasting pa nan auto pa drecha karetera i awoki un kontratista ta koba kaminda pa asina kore diferente kabel ku tubonan i ta laga esaki manera ta bisa job half done. Ami ta Joshua Bryson pa 24ora dot com. No lubida ku nos ta e prome den notisia.